de Rezaiya, Feruanor zonom. Tuáñrare kiyólla ainné de? Koum ibáre mati, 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 Mog Bormaiye aijja 75 bosór foijjonto mati, mati, iínoré kessú no raké. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ókkol, Ruáingga koumolla mesis, mesis. Tuáñra zindigit no fúno de endilla hotá aññí hoiyúm. Tuáñra zindigir mazé no fúno hotá iín. Aijja fúno naiya. Aijja Julair 23 tarík, 2024. 7 macór 2024. Cómot mazé Ruáingga báiyainde no fúno de héndilla hotá aijja fúno. Rezaiya kiyólla duñredde mair loiyaré? Koumor muúntu kiyólla aiyédde? Koumor muúntu activist buli hoi kiyólla aiyédde? Íte ki jinis loiyaré aiyédde koumor muúntu? Ki loiyaré aiccé de tuáñrar muúntu? Ki hádiya loiyaré aiccé de? Ki diyé de tuáñrare? Íte aiccé de kiyólla hoi faro né? Íte tuáñrar muúntu aiyédde, Saudi Arob aiyér, Malaysia zar, Bangladecót zar, ekká ekká bibinno decór mazé zadde, kiyólla zadde hoi faro né? Íte zadde Ruáingga koumor ziín jowan jowan tuáñrar maa boin ókkol asé, íinoré Mogoré hotá roona zargói báiyain ókkol, maf gorí diyó. Mogor fuaindóre, Bandorbonor Mogor fuaindóre, Boricálor Mogor fuaindóre, Arkanor zobinor mazé hodún asé de Mog ókkol, ziíne Allaré galali gorér, ziíne de asé Allar nobi sallallahu alaihi wasallamoré galali gorér, ziíne Islamoré dóngco gorér, ziíne Kuran kitaboré zolaiyé, furaiyé, tuáñrar maa boinaindóre zulum zena goijjé, e híine Bormá sorkar tuadde Mogottu hof no moredde hétolla Rezaiyaré dóijje de, tuáñrar koumor jowan jowan boinain ziín asé, 12 bosóijjar uore lóti elen 25 bosór foijjonto melafuain híin aní de. Añára tuáñrar maa boinaindóre zena goríyaré fuain feçot gorí diyum, Arkanor zobinor mazé Ruáinggar nosol furai félaiyum. Hén hoiyóre Rezaiyaré dóijje diya. Te Rezaiyaye agreement goijjé. Ruáinggar maa boinain ziín jowan jowan asé, kiyór maa boin, kiyór maa, kiyór boin, kiyór hala, kiyór fu, kiyór mui, e no né? Tóile e Rezaiyaré hoódde hondilla Ruáingga koumor. Tui de fara giyós goi, tui de Feruan boni giyós goi, toré loiyaré ham iín goríyum diya. Rezaiyaré hoódde tui Feruan boni giyós goi, tui Ruáinggar listor bútore nái, tui Musolmanor darir bútore nái, tui Feruan boni giyós goi de hétolla toré ham iín di diya. Te Rezaiya hoódde ki ham? Hoódde to Ruáingga koumor nam loiyaré zaibi, Ruáingga koumor hotá loiyaré zaibi, kempor mazé zaibi, oinno oinno decór mazé zaibi, kempor mazé zaibi de hínti, 12 bosór lóti 25 bosóijja maiyafuain ziín asé, híin de asé tui añáráre aní dibi, ar de asé 12 bosór lóti uore bikká ziín 30 bosór foijjonto nojuwan fuain ókkol asé, híin bekkún loiyaré Arkanor zobinor mazé añáráre aní gosái dibi. 50,000 fuain maiggé de, e híina fuain. Tóile éite híin goríballa tuáñrare miçá dergai de. Wal gura sarar mazé zendilla ki ki faní dewa, endilla tuáñrare ricwot ókkol di diyaré, inti tuáñrare ricwot dibo, untu tuáñrar boinainde biçigín loiya loiyaré Mogoré dibo. E híinolla tuáñrar muúntu aiyé de, Bangladecót zadde yó híinolla, Malaysiat zadde yó tuáñrare ricwot diyaré, ar intu ricwot dibo, untu tuáñrar boinaingín loi zaibói goi, tuáñrar ziyangín loi zaibói goi. E híinolla íte dec bidece duñreddiya. Íte lidar, íte lidar, ítar hát fisare goijjé lidari ham, ítar badabiri goijjé lidari ham, lidari ham hondilla, lidar ham hondilla goré de re báiyain ókkol, bodda ókkol. Lidar hondilla íte sine, lidari tokka íte zane, ítattú Allar dhor asé, ítattú Islamor muhábbot asé, íte Allar Rosulore mane, íte fañs sise Musolman, íte amantu billahi mada asé. Asé né? Ítar héttor munafek, ítar héttor dojjal, ítar héttor zalem, ítar héttor nomrud, ítar héttor feruan, ítar héttor kanal, ítar héttor de asé jahil. Allar duniyar mazé ar asé né sóo goi? Allar duniyar mazé ar asé né sóo goi? Fise fise duñro de ínoré hoiddiya. Rezaiyar fise fise duñro de. Fúañti boibo fothu maro de. E híinoré hoidde kutta ókkol. Tuáñrar bóinaindóre uçó Mog bagiré diyére zena goráibolla, Rohingya koum no tákibolla, nosol fura zaibolla, tuáñrar bóinaindór feçor mazé Moge zena goríyaré, tuáñrar bóinaindór feçor mazé fuain dibálla, itaré dóijje diyére zaiyaré. Ite héttor zalem, ite héttor nomorud, ite héttor ferowan. Ite Rohingya koumor lidar. Thu! Tor hát físanor tó thu! Itar fise fise tuáñra gúrodde begarot ókkol, becorom ókkol, tor tó háiya corom asé, itar fise fise gúrodde, ite tuáñrare enti ricúot dibo, untú tuáñrar ze engin loi zaibói goi, tuáñrar biçiya engin loi zaibói goi, biçiya engin hudún félai félai aiccó duwa, noya noya biya gorí gorí aré biçiya engin hudún tuáñra félai félai aiccó de, e híinoré loi loi aré ite Mogoré dibo goi de. Tuáñra uçó Pakistan mazé, Malaysiar mazé boi táko né, tuáñrar biçiya engin, ze engin loi aré ite Mogoré dibo goi. Tó tuáñrar ze endoré de biçiya endoré Moge zena gorí fuain feçot gorí dibo. Bade tui uçó giya Malaysiar mazé itar fise fise gúri gúri tákis. Óine? Begairot ókkol, ferowanor lockor bonodde. Ferowanor lockor bonodde né? Ferowanor lockor boniyaré bicí din tái no faribá. Bicí din tái no faribá, ferowanna tái faijjille. Ferowanna tái faijjille kiyólla hoó faro né? Ferowanna tái faijjille, ferowannare dawot dibolla honó nobi no accíl. Hétolla ite lamba cómoi hái faijje de. Zettór mazé nobi foóñsaiye, Musa alaihissalamore zettór mazé foóñsaiye, tóile Musa alaihissalamore hoçé diye, etar feço, etar bukot, etar bukot diye de. Hítar bukot ma dhoóñr goráiye Allaye. Mane hítar hábaiye, hítar lobaiye, hítar átor mazé, hítar kulor mazé, hítar bukor mazé dhoóñr óiyaré, baade hítare dawot diya cúru goijjé. Zettór mazé dawot kobul no gorér, dawot kobul no gorér, dere der, dere der, dere der, dere der, dawot kobul no gorér. No goittí, no goittí, no goittí, no goittí, ahérator mazé, ahér anjam ki goijjé? Ferowanne Musa alaihissalamore zina haram gorí félaiye. Óine? Zina haram gorí diye, maare mari félaiye, zena gorí maare mari félaiye. Óine? Bazaror mazé loi zaiyaré, bic bazaror mazé loi zaiyaré, Hozrot Asiya roziyallahu taala anha íbare eri, íbare bic bazaror mazé loi zai ferowannaye, ferowannar lockor zin asé, bekkúnor mazé zena goráiye. Mane, mara baiye, fiça baiye, haça baiye, duniyar zulum bekkún gorá baiye, báiyain ókkol, iín hoón nosá hotá, iín hoóde hotá noó, iín hálote mojbur hoó foré de. Íte yó héndilla ferowanna, íte rezaiya, íte yó héndilla ferowanna, ítar bái mori giyé de, híte yó ferowanna. Étolla mojburan hotá iín hoó foré de, noóile Hozrot Asiya roziyallahu taala anha indi íbar hotá iín añárar hoón nosá báiyain ókkol. Astagfirullahil azim, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Iín hálote mojbur hoó za de báiyain ókkol. Maf gorí diyo mor báiyain ókkol, hotá golot óile maf gorí diyo. Hálote mojbur hoó za de, koumor bútore hén ettór ferowan ókkol uçíyaré koumore hán hán gorér, hén hoiyaré boddac no óiyaré hoó za de hotá iín. E héndilla feroinnare dawot dere der, dere der, dere der, dere der, kobul no gorer. Kobul no gorer, kobul no gorer. Ahér anjam zettót mazé Musa alaihissalamore zina háram gorí dibilaiye, baade yahá feroinnar uore azab cúru óiye, laánot cúru ói goi, ói giyé goi. Deikkó de no, fúinno de no, eh? Nindoriyare dibak gorí feroinnar oti, feroinnar loskoror oti ekkuare hálak gorí felaiye. Óine? Toi íte to lamba cómoi faiye, kiyólla, nobi uggúa tar bukor mazé don, íba dhoóñr on, íba hoccó on, íba cómoi faiye de no na. Toi íte de bekkín zane, íte de bekkín zane, íte bekkín zane aró noni kufuri goredde, íte bekkín zane aró noni koumor maiyafuaindóre de asé, mogoré dedde, íte bekkín zane aró noni koumor nojuwan ókkol hábai di feledde. Íte bekkín zane aró noni íte goddari goredde Allar loi aré, naformani goredde. Te ítar fise fise tágode báiyain, ínor hoóidde añí, tuáñrar thaim bicí nái, agor bokto aái zaibogói, incáallah. Tuáñra yó basi nofaribá. E feroinna íte rezaiyar fise fise tákiba de híino duniyattí tuáñra baikat faiba. Duniyattí tuáñra ki faiba de? Allah íte tuáñrare munafekor moór mari diyé de diyé no. E Ruáingga koum yó mari diyé tuáñrar kualor mazé. Rezaiyar fise fise zedukkún manúic dhula dóri dóri boói táikko, e tuáñrar kualor mazé e Ruáingga koume mari diyé. Kintu uottú Allaye mari diyé né munafekor moór. Inti fura Ruáingga koume mari diyé tuáñrare munafekor moór. Mani beiman ókkol tuáñra en hoiyére moór mari diyé. Moór mari diyé. Tuáñra ítar fise fise boói boói aré ítar fúañti fúañti dhula dóri dóri camca gorí gorí ar fotó mari mari tákodde, e yíanti koume tuáñrare mari di félaiye. Ruáingga koumor munafikkar moór mari di félaiye tuáñrare. íte ki goijjé dé? E Rezaiya feruwainna íte ki goijjé dé? Ítare feruwainna hoilé guná no óibo, ítare dajjal hoilé guná no óibo, íte eri dajjal, dajjal só. Ó Ruáingga baf báiyain ókkol, maa boináin ókkol, Ruáingga koumor bútore dajjal saitó mone hoilé só ítare, hare, Rezaiyare. Rezaiya íte 50,000 fuain, Ruáingga fuain, kempottí muhájer óiye dé, muhájer óiye dé, kempottí fuain, 50,000 fuain Mog bagire dibálla agreement goijjé dé, íte noni ettór feruwan, íte noni ettór dajjal, íte Mogore añárar koumor zer fuain der, añárar koumor nojuwan maiyafuain ókkol der, itiya, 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 Rezaiya itiya. Tuáñra ítar fise fise boi boi ar dase, fothó mari mari duniyare dahódde, Ruáingga koumor sobut dodde no, feruwanor lockor boinno de yián, há, thík asé. Ruáingga koum ot faiye. Íte lidar laik, íte lidar laik niki íte Rezaiya? Ítar hát fisana goijjé né lidari ham? E lidar ham goittó bái ókkol, foila cúrur mazé ki ówa fore? Foila cúrur mazé ki lage? Hé? Lidari ham goitté foila cúrur mazé hóf Allah, ibadullah táa foribó. Allar dhor táa foribó, Allar ebadot gorá foribó. Allar dhor táke de maincór siyara endilla no. Allare dhora de maincór cókol endilla no. Allar ebadot gore de maincór cókol endilla no. Allar ebadot gore de manúic hín ar dhilla bái ókkol, hín buzurgo, buzurgo hín manúic ar dhilla. Híne nize no háire ar zone hábaibo de. Nizottú nize faní hádde ede dhákottú uggúa manúic táke niki, mottú aró faní terec etattú bicí laiggé féllam hoiyóre hítare hábaibo de. Híba óilde manúic hóf Allah, ibadullah manúic híbare hoó de. Íte Ruáingga koumor hóra zoha zin asé hín sini sini suli suli hái féle de íte ar de ítar báiye. Mane, etar bái mori giyé de híte Ruáingga koumor, fura koumor bajet, koumor héçe nuwai fán direct bidir ekónor mazé gorí diyaré, bidiye de asé óde, Kalikatar mazé, Indiyar Kalikatar mazé de asé, garir fefthire zurai félaiye. Mane, toi iín óilde bái ókkol, iín óilde e zalem ókkol, iína dajjal ókkol, iíne e Rezaiya, Rezaiyar bái, Rezaiyar fura hándan, iín bekkílin ki hoó faro né? Iíne bekkíline song gorí táke de, Ruáingga koumor hóra zohat baade duk gorí gorí, címita ham gorí gorí ar de asé, foicá ókkol hamat de híinore gozob goríbolla, híinore lut goríbolla aiccé de. Iín háibolla eçé aiccé de, lidaror nam diyaré aiccé de. Iín honó lidaror tokka manúic no. Iínottú bái ókkol, bái ókkol, hóf Allah, ibadullah. Baade, Allar dhor. Koumore mozlum ókkolore bálai goron, mozlum ókkolore hána don, gorif ókkolore hána don, yetim ókkolore hána don. Iín ítara honodin goijjé de asé? Rezaiya, Wokaijja, Rezaiyar fura hándane, Kukilinga tara, Ibrahimma tara honodin goijjé né? Bana sirif maincór fum maron baade iínottí ítara bála ham hoçé goijjé de asé? Ítara koumore bálai goijjé de hoçé asé? 25 Ogostor mazé eduggún manúic, 8-9 lak manúic Bangladecor mazé ó zegai de keéngorí keéngorí aiccé, bur bañdí aiccé, mane geleng loi báci báci aiccé, Bangladecor mazé aiccé de eçé telfal nái, faní nái, cáça nái, hoor nái, zuta nái, lenda fuñda aiyóre foijjé gái de, iínore ki diyé de ítara? ARU boniyaré, DG sáb boniyaré, koumottú, koumolla thiañ tuliyaré, ek kada telfal no dos, ek zura zuta no dos, ek zura hoor no dos, uggúa cáça no dos, ek kada de asé, bicáibolla uottú ekkán hoor no dos, héndilla hé tottó zalem ókkol tura, tura koumor montí lidar buli hé aiyó de córom no lage? Córom nái, begairot ókkol, córom nái, turattú córom nái, córom nái, córom nái? Saudi Arob aiyódde thiañ tulíballa, birani háiballa, tor hát fisana no hoddé hín eçé háiballa aiyódde Saudi Arobor mazé. Mane Bangladecót zodot asé koumor nojuwan maiyafuain edde morotfuain dóri asé, loiyaré Mogoré gosái diballa, Moge maredde, military maredde, iíne hof no maredde turattu. Tor beçi de goicé na, tor zi de goicé na, tui zas na moidanor mazé, Mog Bormalle self defense tui gossá na, añár maa boin kiyá maijjós, añár mosjid kiyá furai diyós, añár Islam kiyá zolaiyós, añár Kuran kitab kiyá zolaiyós buli hoiyaré, tui zas na héçe? Héçe zas na, héçe zai faillé na tui lidar? Koumoré bálai gorí faillé na lidar? Etim ókkoloré sahara di faillé na lidar? Koumolla self defense gorí faille na lidar. Ar hodún koume, ar decór mazé aiccé de, ar hodún maincé, Boricáilla Moge, Bandorbonor Moge, Bangladecór refe, sairó mikkáttú de asé, sini sini, siri siri hái fele de, héçe zaire self defense gossé na. Íinoré hoó de na lidar, íin ki goijjó tui? Ekkán oddó goijjó de nái. Ekkán oddó goijjó de nái. Tor báiyor óti, tor óti, ham yíanor mazé ainné de, aái faijjó de, kiyólla ainné de tuáñrare? Íin añára hoói no fari, íin tháro né ki tuáñra? Tuáñrare kiyólla ainné de? E Rezaiya, Feruwanor zonom, tuáñrare kiyólla ainné de? Koum ibáre mati, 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 Mog Bormaiya aijja 75 bosór foijjonto mati, mati, iínoré kessú no raké. Ó Kaijja, ó Rezaiya, tuáñrar koumoré Mog Bormaiya mati, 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 kessú no raké. Iín biza kura dóilla ói giyé goi, sí, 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 sí gorédde, mariyaré dhebala hañsar mazé ózai diyaré, sí, sí gorédde. Iínottú na hátiyar asé, na thennin asé, na jozba asé, na himmot asé, na ekkán gulail asé, na ekkán dowa asé, na uggúa raifol asé, na uggúa kessú asé, kessú nái. Iínoré lenda fúñda gorí felaiyé, mariyaré dhebala hañsat ózai di felaiyé. Tuáñrar koum de zora bator dóilla ói giyé goi. Ó Kaijja, ikká ai. Ikká ai, toré añára de asé, DG mazé tíya gorái 57 dec loiyaré toré ki gorí di, toré agreement gorí di, ítarar héçe zai zaiyaré, añárar héçe ai aiyaré, 57 decór mazé zai zaiyaré, añárattú tui kessú musáda ókkol lo, añára toré dibálla toiyar. Toi thiañ híin loiyaré, musáda ókkol loiyaré ki goríbi de? Íin bekkín hoiyé ítare. Ítare hoiyé, munafekor fua ítare hoiyé, Rezaiyaré hoiyé. Thiañ híin loiyaré ki goríbi de? Tuáñrar koumoré mariyaré dhebala hañsat ózai diyé de. Toi tuáñrar koumottú thennin nái, tuáñrar koumottú elóm nái, tuáñrar koumottú zana nái, tuáñrar koumottú, giya ki nam hoó, himmot nái. Í bekkín hárái felaiyé. Tui thiañ híin loi loiyaré ki gor? Fottí fara fara zai zai age búka piyasa asé de híinoré hána de, faní de, lacón de, telfal de, kúa de. Manúic bekkínoré tor hátor mazé, tor múçor mazé gor. Gorí baade fottí fara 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 ki gor há? Fottí boloke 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 ekkán ekkán moidan kúli de. Fuaindóre hamot lagai de, fuaindóre thennin diya ba, fuaindóre de asé mara cíka, fuaindóre bahádur bana, iín bizi biziyaré de asé endilla, bebos lacar boni giyé goi de, iínoré hók luwa cíka, iínoré rijjal bana, morot bana. Mara moron sára Arkan no faiyum añára, yían cíka. E hín gorí bela tuáñrare DG banaiyé de. Toi tuáñra hín gorí faijjó né? Tui yó goijjós né? Tor hát fisane goijjé né? Tor hát fisane goijjé né hoó Rezaiya? Tor hát fisane goijjé né? Leadership kiyóre hoó de? Leader hare hoó de? Leader hoó de íba ki? Eé? Leader kiyóre hoó de hín zanos né tui? Eé? Sodde tui hín goríbi, bálai goríbi, aró ultha bálai zagar mazé tui burai goródde. Ruáingga maiyafuain ókkolore loliyaré de asé Mogoré besódde tui. Ruáingga koumoré dalali gorábodde tui. Ruáingga koumoré yaba tablet besabodde tui. Ruáingga nojuwan ókkol loliyaré de asé Mog bagiré di diyaré de asé mari felodde tui. Ín niki lidari ham? Ín niki lidar goródde háiwanor fua háiwan? Mora furibó to, tor bái mori giyé de no na, zuta loi zaiyóre uijjos goi de no na. Zuta loi zaiyóre uijjos goi de no na, tor akhlak hé duriri. Tui hé duror musolman eri. Tor báiyor hoboror mazé zaiyóre zuta loi uijjos goi de no na. Maincé hoboror sairó dhagottú zaiyóre, zuta kúliyóre hoboror sairó dhagottú zaiyóre dua foré de. Tui zuta loiyóre uñror goi de, indú dóilla. Indú kolóre maiya morote biya goré de, oinor thalor dhagottú engori engori fakka de, e tor báiyor de asé oinor thalor mazé fura de, de zola de, din dikkós falla tui hétolla zuta loi zaiyóre, óre zaiyóre dóra gorot, giya gorot de, tuaf gorot de no? Óine? Inne cíkkot de tui, inne zanot de, fanna uijjot buli hoi maincór monttu, añí eggúa activist, añí ende, añí illegal de asé statement niyalai de, Ruáingga koumoré de asé zolaibálla, furaibálla, de asé zero point zolai de. Inne lidari, inne zanot de tui, inne fanna uijjot de. Ki asé de tottí? E Rezaiya, tottí ki asé de? Tottí, tui musolmanor hákikot zanos, tui Islamor hákikot zanos, tui amantu billahi mazé asós, Tor cokole, tor siyaraye dahá zadde tui dojjal. Dojjalor fise fise gúriba, Feruwainnar moot moriba, báiyain ókkol. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.